Haba Boston, wewe wibaza ko kugira ibisusu binini, ana abakobwa bagiye muri adolescence baragira, baradevelop ibisusu binini, bakagira amabere manini, biva kuki? Rero ko bitashitse kugira ngo ugire ibisusu nini. Ngira sindaja muri adolescence. Hello guys, ni sawa, murameze neza? Je ni bien nkuko vyampa. Muno munsi ni show na show, muze gusa tujane. Bite? Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Sava. Witwa? Jerry Spring, Nawe? Guy Michel. Boston. Nitwa Henriette. Nawe? Nitwa Audrey. Audrey na Harriet. None nivyaho ibintu ku mubiri, kwaba ku muhungu canke ku mukobwa, vyerekana ko ari asigaye ari muri adolescence? Nko ku mukobwa ntibiki vyerekana? Ibimenyetso vyerekana umukobwa ko yagiye muri adolescence. Adolescence. Atangura akabona ko amabere, agatutuza amabere, akazana amabere, akibona amapoire au niveau des aisselles, akibona n'amarègles. Ku mukobwa aragira amabere, amapoire, inuku, no ngaha aba akagira n'ubwibone. Kenshi usanga bishima, atangiye kuzarazana utuntu nyine tumeze ukuntu. Okay. Nko ku mukobwa ndibaza arahinduka poitrine yiwe, akazana nk'amataye. Hama ku muhungu nawe? Ku muhungu mbe bavuga gute? Poitrine iragira iraduka, akagira urubaze, urujwi rw'urubaze, agatangura n'ibintu babyita gutembega, ejaculation. Nawe? Ku muhungu, ku muhungu hariho ama poussoir niyo atangura ngaha kuri sexe hari ikintu gihinduka. Hama Boston, wewe wibaza ko kugira ibisusu binini, ana abakobwa bagiye muri adolescence baragira, baradevelop ibisusu binini, bakagira amabere manini, biva kuki? Rero ko bitashitse kugira ngo ugire ibisusu nini. Ngira sindaja muri adolescence. Hari igihe usanga byaraje ukiri mutoya ugifise kenza, ugasanga ugeze gukura byaragabanutse. You serious? Hari igihe kenshi baba bafungura neza. Gira na mahormone yabo. Nicaye ikintu waba warabonye nko ku muntu muvukana, yaba umukobwa canke umuhungu, agiye muri adolescence ahindutse, kikagutera isoni canke kikagutangaza? Bikantangaza. Umuhungu aca atangira gutereta. Ama bakuru baba abakobwa bobo? Baca baba occupé sana. It disappoints me. Ikintu noba nabonye cahindutse ku mukobwa nuko aca atangura kuja mu bantu, aza araganira n'abantu bakuru, umengo nyene uri umwana, ntimuba muri mu rugero rumwe, aca atangura kubona nyene ko ari umu grande mademoiselle ukuntu. Umuhungu, urumva umuhungu bwa mbere utangura kumva kurya kuntu avuga ikibazi, aca yibona nyene ko ari umugabo, no mu kukubwira ikintu ukabewe yogukangamirana rwa rujwi, agaca atangura nyene guparika ibintu vyo. Hagira amabere manini nyine, agaca yitwara nyine ukundi kuntu nk'umuntu akuze, kandi ukibona yuko akiri mu underground. Peace out. Peace out. Peace out.